السلام عليكم ورحمة الله. Dear pupils in grade 4, Unit 6, Activity Book, Lesson 1 and 2. Here, activity number 1, read the conversation in your pupils book and fill in the blanks. نقرأ، نرجع لل conversation between Jeff and Sammy and to fill in the blanks here, okay? Hello, Jeff. Welcome to my house. أهلا بك في بيتي. Hello Jeff, welcome to my house. هما قال له welcome to Jordan في الدرس، هنا welcome to my house، أهلا بك في بيتي، في منزلي. Okay, number 2, there are many ruins in Jarash. Ruins in Jarash. In Jarash, ruins، آثار. How long is your house from here? How long or how far? How far is your house from here? كم المسافة ما بين البيت وهنا؟ Here يعني هنا، اللي هي المدرسة. How do you want to stay with us? How long? How long do you want to stay with us? كم الوقت اللي، مدة الوقت اللي بدك تضل معنا فيه؟ What places do you like to visit or see? Visit. Okay, what places do you want to visit? هياتهم. Okay, here how practice with a friend. بدنا نعمل هنا practice conversation with your friend. Okay. How far is Petra from Amman? How far is Petra from Amman? It is 250 kilometers. It's 250 kilometers. طبعا هنا مش question mark. وش تبقى هذه ال question mark يا miss؟ هي مش question mark. Okay, هي full stop dot. Okay, هلا بدنا نعمل مثلا هنا how far how or how long is Jerash from Amman? It takes half an hour by bus. It takes half an hour by bus. How far is Amman from Karak? كم المسافة or how long is، كم تاخذ وقت يعني، how long is Amman from Karak? It takes 2 hours by car. It takes 2 hours by car. Okay يا miss، هذا dialogue يعني انت بتعمله to practice it with anybody in your at your home. Okay, from your family. Activity number 3, put these words in alphabetical order. طبعا هذا هم الكلمات هون أنا اللي حليتهم يا miss، هذا أنا اللي حللتهم يا miss. خلينا number 1 هياتها east, east. Number 2 far، بالترتيب طبعا. خلينا نقرأ ال column number 1، معلش نقرأ الكلمات هون. Street شارع، sun شمس، plant نبتة، far بعيد، south جنوب، place مكان، west غرب، people ناس، north شمال، east شرق. طبعا the first one is east لأنها بتبدأ بحرف ال E وهي أول الحروف بهذه الكلمات الموجودة. Number 2 far، 3 north، 4 people، 5 place، 6 plant، 7 south، 8 street، 9 sun، 10 west. هاي ترتيبهم يا miss، نقولوه على الكتاب بس، ما عليكم غير تنقلوه بس. Okay, activity number 4، write the missing letters. نكتب ال missing letters، الحروف الناقصة. هذا ال spelling north، north O والفراغ الثاني U، north R، sorry، north، north O R، north O R، south O U، O U، long O، place A، west S غرب. هنا warm لا water، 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 water ماء، water ماء، east، east، ruins I، ruins، enough G H قلنا مرت معانا، enough U G H، هون ال G يا miss، ايه في هون U، المفروض الحرف هون U، U G. enough. U G. الفراغ الأول U، الفراغ الأول U والثاني G. هدول يا مس ال true answers. Write them in your activity book, write them down. Okay, here lesson 3 activity book. Make true sentences, make true sentences. Here عمان، مكة، مكة عارفينها مكة، Cairo، بيروت، دبي، بصرة، بصرة مدينة البصرة it's in Iraq, London the capital of England. هدول عارفينهم. Okay, is in Iraq, in Saudi Arabia, the capital of Egypt, the capital of England, the capital of Palestine, the capital of Jordan, the capital of Lebanon, in the United Arab Emirates. Emirates اللي هو في الولايات، في الإمارات العربية المتحدة. Here عمان is the capital of Jordan. نجيبها من هون، the capital of Jordan، نسحبها يعني هاي ماشي. Okay, the capital of Jordan. عمان is the capital of Jordan معروفة. Is the capital of Egypt. Cairo is the capital of Egypt. Sorry مش مكة، قلنا Cairo، احنا بدنا ناخد Cairo، اجتني. Cairo is the capital of Egypt. Mecca is in Saudi Arabia. Mecca is in Saudi، لا مش عراق، Saudi Arabia. Mecca is in، بسم الله، هذا المؤشر على Saudi Arabia. Mecca is in Saudi Arabia. Saudi Arabia is the capital of Emirates. أبو ظبي، أبو ظبي is the capital of Emirates. هون مش موجودة أبو ظبي. أبو ظبي، أبو ظبي موجودة بال pupils miss. أبو ظبي ونقولها من ال pupils. أبو ظبي هون ما في أبو، ما في جواب لإلها هنا، هون ما في يا miss أبو ظبي. بصرة is in Iraq, in Iraq. بصرة is in Iraq. Basra is in Iraq. Here is the capital of Lebanon. Beirut is the capital of Lebanon. Beirut is in the capital, is the capital of Lebanon. Beirut. Jerusalem is the capital of Palestine. Palestine هون كاتبينها. Jerusalem is the capital of Palestine. القدس عاصمة فلسطين. The capital of Palestine. اللهم ارزقنا صلاة في المسجد الأقصى في القدس الشريف، اللهم آمين، أنا وكل من قال آمين. Jerusalem القدس is the capital of Palestine. Is the capital of England. London is the capital of England. London is the capital of England. ضلت يا miss بس four اللي هي the capital of Emirates أبو ظبي. هون حاطين دبي. دبي is in the United Arab of Emirates. هي في مدينة بس مش ال capital. Okay انتبهوا لها. Here activity number 2. Write the answer. Where are you from? Where are you from? أنت من أين؟ I'm from Jordan. إذا طبعا مش أردني بدك تقول اسم الدولة اللي أنت منها. What's the capital of your country? Jordan. The capital عمان is the capital of my country. How far is your house from school? قديش يبعد المسافة بين مدرستك والبيت؟ هذا لإلك. How long does it take you to come to school? قديش بتاخد معك وقت حتى تكون في المدرسة؟ قديش الزمن يعني المدة؟ Where is Mecca? أين مكة؟ It's in Saudi Arabia. What's the capital of Lebanon? عاصمة لبنان بيروت. هدول يا مس سهلين يعني، write them down please، اكتبوهم جاوبوهم. Lesson 4. Use these words to complete the puzzle. بنستخدم هدول الكلمات حتى نعبي here بالفراغات. West، West غرب، East شرق، بترا مدينة البتراء، South جنوب، hot حار، eat يأكل، tree شجرة، water ماء، sweet حلو. Okay here Petra, I think Petra، Petra هون، بترا هون لازم تيجي بترا، لا ما رح تيجي هون بترا، هون P مدام زبط مو أو yeah, Petra, T, here R, Petra, Petra. طبعا ال P هون لازم تكون capital لأن هذا the name of city، يعني city أسماء المدن دائما capital يا miss. Okay, here east، هنا أعط E A، here S، صارت هنا S، east شرق. هاي صاروا اثنين، Petra east. نيجي لهون south، رح تيجي south O لأنه هي U T H T H، هاي south جنوب. Okay، هلا من هدول الكلمات water، لا هون مش رح تيجي water، رح تيجي sweet، S W E E T، sweet. حلو. هون رح تيجي west، west غرب، W E west. Okay، هنا water، water A T، water، water ماء. Okay، هنا eat يأكل، يعني من الكلمات اللي فوق كلهم طبعا، أنا ما جبت شيء من عندي يا miss. Okay، here tree، tree شجرة. Here O T hot، O T hot. هيك كملوا يا miss. Okay، هيهم بس ننقلهم، ما علينا غير ننقل الحرف بال square المناسب، the letter in the square, in the suitable square. Okay, fill in the blanks. هلا نعبي من الفراغات. دبي, it's a city in United Arab Emirates. Ruins آثار. East شرق. رياض the capital of Saudi Arabia. Palestine فلسطين. Egypt مصر. Kilometers كيلومتر. Capital عاصمة. Cairo is the capital of Egypt. Jerusalem is in Palestine. It's the capital of Palestine. Is the capital of Saudi Arabia. Riyadh is the capital of Saudi Arabia. لاحظوا ال countries الدول وال cities يا miss كلهم capital. Egypt country capital. Cairo city مدينة capital. رياض، رياض city capital. Saudi Arabia capital. Jerusalem، Palestine، هدول يا miss كل المدن والدول ال countries كلهم ب capital. هي the sun rises in the، الشمس تشرق in the east، east من الشرق، في الشرق. Petra is 250 kilometers far from عمان، مساحة وبعدا عن عمان 250 kilometers. I like to see the ruins in Jerash. The ruins in Jerash. London is the capital of England. Is in the United Arab Emirates، اللي هي دبي is in the United Arab Emirates. هيك يا miss كن خلصنا Unit 4 6، Unit 6 lessons 1 2 3 and 4. Okay, see you later, goodbye. Write the answers please, write the answers please.